Yaꞈ nyi ngaˬ saˍ paˍ miˇ ma heuˆ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Miˇ ma heuˆ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le. Hello. OK. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ chi beuꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e paˇ meuꞈ loꞈ k'oˆ piˇ a. Awˬ pa awˬ e oˇ kaꞈ meuꞈ k'oˆ piˇ. Maˇ heˆ, chi awˬ pa awˬ e meuꞈ kuiˬ mehˍ, awˬ pa awˬ e meuꞈ kuiˬ. Ngaˬ saˍ paˍ awˬ miˇ ma heuˆ ve le, awˬ miˇ ma heuˆ ve pawehˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve. Saˍ laꞈ, hello, hello, k'awꞈ toˆ piˇ tuˬ ve le. Nyi ma taˇ kiˍ le awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui pawehˇ chi ve yaꞈ nyi caw k'ai maˇ g'a mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a chehˇ a tuˬ ve choˬ kaꞈ. Laiˉ kaˇ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ laꞈ sheh hk'aw cawˬ a htaˇ pa taw, laiˉ kaˇ chi suhˉ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ mehˍ le. Chi suhˉ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ haˉ kaꞈ taˇ kiˍ le yaꞈ nyi awˬ hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ leh meuˇ shoˉ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ pa taw, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ sawˉ sawˉ shiˍ te k'ai g'a hpehꞈ, ngaˬ hui te k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le, chaw haˉ paˍ suh loꞈ la ve le, caˇ baˬ a. Chi teˇ hkui le, awˬ hkuiˉ peuˍ teˇ taw chi ve awˬ hk'e, chaw haˉ paˍ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo, awˬ ti awˬ hk'aw lo shiˍ loꞈ la leh awˬ ti yuˬ tuˬ ve yoˬ le. A hpu taˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw haˉ paˍ loꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, teˇ hkui yaˇ miˇ haˉ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ haˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laˬ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh tuˬ huˉ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ-a le. Htaˇ po hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na le.